Үтүмэн өрүлэҕитиэ киэһэ булуохтун күндү сайдам сайаҕа санаалаах сахам дьоно доҕоттор эһиги саха иһитиннэрэ көдөрө компания иһинэн ыытыллар хас бээтинсэ ахсын көстөр уонна диэн биэриигэ биэриини көрө олороҕут доҕоттор. Уонна кини кинилэр ыытааччылара Долун Борисов уонна Зоя Сылгытова. Аха. Дьэ, доҕоттор, бүгүн олус диэн интэриэһинэй биэрии буолуоҕа. Бүгүн биһиги саха киинэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, Долун эппитин курдук, Саха сиригэр киинэ олус тэтимнээхтик сайдар, киинэ устуута киинэни оҥорон таһаары. Онон бары даҕаны кыралыын улаханныын киинэ театрдарыгар сахалыы киинэ таҕыста даҕаны сиэтиспитинэн бары сүүрэ охсон көрөбүт. Уонна дьэ бу киинэ оҥоһуллан тахсарыгар олус улахан киэҥ хамаанда үлэлиир. Уонна бүгүн кадр кэннигэр үлэлиир дьэ талааннаах исписэлиистэри кытта бүгүн кэпсэтиэхпит. Онон хайаан да биһигини кытта бииргэ буолун. Оннук доктор олус тэн интэриэһинэй биэрии буолуоҕа. Бу Зоята маны тэн баарар. Эн биир бэйэҥ ханнык бик киинэҕэ уһулла сылдьыбытыҥ дуу биитэр уһуллуоххун баҕараҕын дуу? Уох тиһыстым, эрээри уһуллубут эппин. Саха көрдөрөр иһитиннэр компанияҕа көстүбүт сериалга иссе. О да кып-кыччыгыйдык кыра эпизод этэ. О просто туох бile туох Оскар ылбыкын ханаммытым. Ол да баҕалаах. Кастинг ааһан киирбитим уонна Иза Лиза диэн сериал баҕар көрөөччүлэрбит көрбүккүт буолуо. Еще ба интриһинэй ба это опыт курдук буоллаҕа дии. Камера, чаннык маннык биле стоп эйнде курдук. Еще байта. Оччоҕуна хамаанда хайдах үлэлиирин кырдык һэм биир көрө Аха, исиһиттэн көрбүтүм. Бу күндү көрөөччүлэрбитин кытта ол камера кэннигэр туох буола турарын барытын аргынналаан эһиэхэ эти кыракый секреттер барытын арыйан көрүөхпүт. Ол курдук дьэ, билигин бу биһиги студиябытыгар ытыс дохсун тыһынан манна ыҥырыахпын баҕарабын. Сүүрбэттэн тахса киинэҕэ үлэлэспит бары артыыстары образтарын оҥорбут, чочуйбут талааннаах гример-художник Галина Семенова биһиэхэ ыалдьыттыыр доҕоттор. Ытыс тыанан көрсүөххэйиҥ! Галина Семенова. Галина, үтүө киэһэннэн. Аха, олорун. Олорунан кэбиһиэххэ. Дьэ, бүгүҥҥү киэһээҥҥи настроение хайдаҕый? Үчүгэй. Үчүгэй. Үлэ этэҥҥэ бара турар. Этэҥҥэ. Дьэ, онно бу хаамай мин ханаабар бу гример киһи артыыстары олору бу камера уот түһүүтүгэр сирэйдэрэ харахтара үчүгэй туруктаах буолуохтаах холобура гример диэн киһи маны кыраһыабай эрэ оҥоро буолбатах кинини арааһынай образка кубулутар киһи буллаха ти холобура кырбаммыт дуу хаан сиин дуу биитэр нубура дьоллоох таптаабыт туора мандык кыбыстыбыт киһи сирэйин игин оҥорор буолуо диите бу идэҕэ хайдах кэлбиккитий бу маннык ыарахан идэҕэ Бастаан хаҕалаабыт кииним диэн ити Дикий челлендж диэн Аа, аха, Казахстаннары кытта тэҥнэллээбит, аха. 18 сылга устууппут палаата, хаамай бастакы олох толору метр буолбута. Онно бастаан кэлэн баран эмиэ хантан кэллигиний диэн ыйыталлар. Ким да билбэт этэ. А так мин үөрэхпин 14 сыллаахха Ленфильм Грим сыагар үөрэммитим. Онно үөрэнэн бүтэн баран хайдах эрэ биһи куораппытар ким да наадыйбат курдук этэ. Оннук же хаалан хаалбыта. Ата хатыырбына хаттыыбын Хэллоуиҥҥа, онно манна гин кыратык оҥорор этим. Онно үксүн бэйэм өссө парикмахер эбии буоламмын оннук же үлэлии сылдьыбытым. Онтон алхас киинэҕэ 18 сылга тинник киирэ албытым. Олох олох алкас бу Олох По воле судьбе диэн нуччалай эттэххинэ. Ай, уонна дьэ онтон хаҕалаан бу билиҥҥи кэмҥэ бириэмэҕэ сүүрбэччэ киинэҕэ үлэлээн тураҕын. Аха, ол быыһыгар хахалыы киинэлэр, ол Казахстаннары кытта хаамай бастакы опытым этэ дии. Онтон буллаҕына Россияҕа ген уже ыҥырыллан igen оннук эмиэ үлэлиир. Ол бастакы киинэҕэр төһө долгуйбуккунуй, бастакы оҥорор киһигэр илииҥ халыбырыыр этэ да, или отой мэддьэ оҥоро сылдьыбыт курдук оҥорон кэспит. Оттон бастаан обсуждение буолар былаа дии, бастаан образ талааһына, режиссеру, продюсеры кытта олорон хамаанда буолан үлэлииргэ, ол онно костюмнарын көрөн, барыта бииргэ чочуйаан, игин улахан үлэ буолар былаа дии. Онно эмиэ фантазия үксэ. Онньур. Аха. Дьа хайдах представляйдыыргын, игин кэпсэтэн-кэпсэтэн оло бары биир туохха тиийэн результакка. Ону билиһэн бир режиссер эйиэхэ туох эрэ диэн задание биэрэр булла. Дии бу артыыс бу сценаҕа маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах игин диэн эн биэрэн бартын истэ билэр дьон булла. Онно ол атаан түүннэри күнүстэр онно съемочный площадка баргыт. Баарбын обязательно. Хас хамсаныы аайы көннөрүү буолар, хас дубль аайы көннөрүү буолар, восстановление диэн буолар да. Өр өр баасталлар дии. Оны бартыгар биир буолуохтаах баны. Холобур, Эргэрээр ийим буолуо дии гириим. Оны мэндьи көннөрө сылдьан хайаан. Көлөһүнэрээр там. Аха. Онтуотун көннөрөбүт отонно үксэ били киинэ бастакы сценаттан бүтэһиккэ диэри по порядку барбат. Аха. Үксэ үксэ аха ортотуттан, онтон хаҥатыгар, онно эмиэ успейдаан барытын эмиэ сааһылаан бастаан маннык буолар, онтон хас эрэ күнүнэн бачча маннык буолбут, бу ситуацияҕа кэлэн маннык буолбут диэн эмиэ уларытан биэрэбит. Галина хаамай ыарахан ханнык обраһа оҥорбуккунуй? Саамай ыарахан буолар диэн бу Михаил Лукачевский уста сылдьыбыта, бу хаас киинэ устан бүтэрбиттэрэ. Онно ити историческай киһини уже бар киһини атын киһиэхэ оҥорорго пластический грим диэн буолар. Ол онно ыарахан Оруобуна майгынатыахтааххын дии. Ыалыҥ хоругун. Аха, онно ити Павел Пинигины эдэр эрдэн атын эмиэ артыыска оҥорон, Коркины уже били эмиэ баар артыыска майгыннатан олох максимально олон Биир обраһа төһө оҥороҕутуй? Аты ыарахатыттан хорох грим олох алталыы чаас игин оҥоһуллар. Олох тохтобула хоох. Эрдэттэн хаҕалаан то есть мин эрдэ турабын, актербын эмиэ эрдэ туруорабын, онно хамаанда даже туран үлэлии илик бириэмэтигэр уже хаҕалыахпытын наада буолар. Допустим, тоҕус чаастан бүгүн устан хаҕалыыбыт хассардатан, ол аата биһиги уже түүҥҥүттэн уже бэлэмнэнэн хаҕалыыбыт. Ээ, онно киинэ устуу уратыта онно хаттаҕа диэбит да. Түүннэри күнүстэри утуйбакка аһыыр аскын умнан туран булла дии. Онтон бу саха сиригэр маннык гримердар худуоһунньуктар төһө элбэххитий? Художник по гриму диэн именно художник по спецэффектам диэммин һэ. Ити именно портретныйга, силикон, игин ити барыта накладка гин ол оннук оҥоробун. Оннук оҥорор киһи это мин билэрбинэн иккиэбит эрэ. Ээ, тарбах хабаттанар, баар хуох дьоннор бута битти бу киинэ уһуллутугар. Именно ити детали эрдэттэн толкуйдаан, барытын слепок ылан оҥорон, отливкалаан, мээрэйдээн, хайаан, кырааскалаан именно маннык буолуохтаах диэн оҥорор олун. Наача долун оччоҕуна конкуренция аҕай-аҕа битте. Гример буолар бутту. Ыччаттарга хаддара туох сүбэлиэххэ наада саха киинэтэ ынырыктык сайда турар унна маннык биһиэхэ эдэр кэскиллээх талааннаах гримердар наадалар эбит. Уонна ол ата Хэллоуиҥҥа да буолуон урутуруккаттан били араас образтары оҥороҕут. Бу баар экке тугура сыһыаран хайдыбыт тугара быны шрам оҥорон шрам. Оннук хатыр буллахатти. Аха ону бүгүн арай бу биһиги көх экраҥҥа көрөөччүлэрбит иннилэригэр олорон эрэммит тутатына тутатына оҥорон көрдөхпүтүнэ хайдаҕай Аха. Баһалыста манна аха биһиги модельбытын ыҥырыахха тыстыһынан көрсүөххэ Евгений Филиппов. Евгений, үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн, үтүө киэһэнэн. Аха. Дьэ, бу эйиэхэ баһалыста микрофон. Дьэ, онно билигин Евгений, эн сирэйгин кырааскалыахтара, тугу оҥороллорун билбэппин тоҕо эрэ били Хэллоуин чугаһаабытынан сибээстээн тоҕо эрэ оннукка бу гример бэйэтэ билиэхэ онно дьэ маннык тиниитилаахпын төһө долгуйаҕыный сирэйгин маннык эрдэ гример гримнана сылдьыбытыҥ дуо Сирэйбин эрдэ гримнана сылдьыбатаҕым ол гынан билин профессионалтан көрүөхпүт диэх. Аха, дьэ. Уонна туох диэн ханыах хабатта киинэҕэ уһуллаары сылдьар отой артыыс курдук буолаҕын бүгүн. Уонна баһаалыста баран олоробут. Дьэ көрүөхпүт ким буоларбын тохтолор. Биэриибит түмүгэр көрүөхпүт. Дьэ, түмүгүн. Аха. Дьара. Дьара, Галина үлэлээн эрэр. Наһаа үчүгэй. Интрига диэххэ дии. Интрига биһиги биэриибит түмүгэр бу кини үлэтин түмүгүн хайаатар даҕаны тэҥҥэ бары көрүөхпүт доҕоттор. Онтон салгыы Бу биһиги студиябытыгар уонна ытыс дохсун тыһынан ыҥырыахпытын баҕарабыт. Оҕолорго аналлаах тымныы оҕуһа ойуулук көрөөччүлэрбитин олус сөбүлэттилэр уонна биһирээтилэр биһиги көрөөччүлэрбит. Туундара анимационнай студия оҥорон таһаарбыт ойуулуга Торонто куоракка күрэххэ номинацияҕа тигистэ доҕоттор. Бу улахан ситиһии. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр устуудьуйа 3D моделлера доҕоттор. Ол курдук ыалдьыппыт буолар Егор Олиса! Ытыс тыаһа! Ытыс тыаһа Егорга! Дьэ, доҕоттор, бу сылдьар. Аха, бу сахалыы ойуулукка үлэлиир тутаах киэбит Егор. Аха, баһалыста олорунан кэбиэххэ. Хайдаҕый настроение? Осенен бу тэрээһин бөҕөтө буола сылдьар эбикки кэлии барыы бөҕөтө уоннаттан кырдьыктыы даҕаны саха сиригэр биир эмиэ бастыҥ үрдүк таһымнаах бу ойуулук оҥорон оҥорон таһардыы. Уонна аан дойдуга. билиһиннэрдигит. Номинация ылла дии. Дьэ. Ол туһунан кэпсэтэбит. Атын настроение олус үчүгэй. Биллэн туран. Биллэн туран, кыайбыт киһи буоламмыт буоллабыт дии. Олох соһуччу буолбута. Биһиэхэ эппиттэрэ диэн биһи онно заявкабытын тугунан биэрбит. Интернет нөҥүө буоллабыт дии. Оннук же биһиэхэ эппит, ну, оннук же эппит кэлбитэ. Тутатына кэлбитэ дуу, кыратык күүппүккүт дуу? Ох, биһи биһи эрдэтин билиппит. Уончука күнүн курдук буолан. Онно ол бу официально этиэхтэригэр күннэригэр диэн кэтэһиннэрэн диэбиттэрэ. А так еще Торонто диэн Imagine Native диэн международный конкурс. Канадаҕа буолбута. Канадаҕа буолбута. Ол онно туох саха сиртэн элбэх киинэлэр игин онно номинант буола сылдьыбыттара. Ол онтон диэн. Ол конкурс үчүгэй диэн туох били квалификационный диэн буолар. Престижный диэн курдук конкурс. Оннук оннук гынан кини быраап били туохха Оскарга или же Британская академия диэҥҥэ эмиэ биэрэххэ сөп диэн курдук быраап биэрэр. Эһиэнэ номинацияҕыт именно бу төрөөбүт төрөөбүт тыл продакшн хами ордук киинэ диэн Эн моделлер моделлер диэн болар. Ити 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 тугуй ити туох идэни эн онно туох эппиэтинэстээххини тугу гынаҕыный? Модельер диэбит курдук ти майгыннар модельер диэбитэ диэн ааҕабыт онтубут моделлер ото хаанда истибэтэх идэбит. Ол туһунан тугу гынаҕыный? Моделлер диэн мин дьиэни уоту иһит хомуос оҥоробун буллаабыта дьи. Онно или хорҕор туох дьоннор Оно должность араас араас буолда. Модельдер диэн бар буолар, аниматор диэн, скульптор диэн буолла. Өссө онтон араас дьоннор скульптордар, допустим, кине туох оҥороллор. Киһи кырайын, илиитин туоҕун бээтин буоллаабыта. Же мин модельер да диэбит курдук таҥаһын оҥором. Кини таҥаһын име оҥорооччу. Худуоһунньук уруһуйдаан биэрэр, хайдах буолуохтааҕын. Аны мен онтукайым маннык олоххо киллэрэн олоххо киллэрэн оннук булуохтаах диэн таһааран Иэйи хантан ылаҕын эһэ хон бир творческий дьон эбиккитти. Олобур ханнык эрэ күҥҥэ баҕар хатаммата буолуо. Настроениеҕыттан тутултаан хатта хара. Отон мин туоҕун диэн айылҕаны сөбүлүүбүн. Мин бэм хаҥаласта сылдьар буоламмын сорох би төрөппүттэрбэр айны сылдьааччы манна ол айылҕатын иин көрөн баран биһи били бу Аха иһирин уһулар буоллахпыт кинилэрин. Ол мультик буоллаабыта. Дьэ ол иһин бу деревня эгин диэн ол уоскуйуу үчүгэй баайдык аттуох этэ. Наһаа үчүгэй Егор, наһаа интэриэһинэйдик кэпсэтэлэр Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Үтүө киэһэ болохтун доҕоттор өссө төгүл барыгытыгар биһиги манна саха киинэтин туһунан кэпсэтэ олорор уонна биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы олорор Егор Олесов саҥа ойуулук туһунан биһиэхэ манна кэпсии олорор моделлэр буолаҕын дии. Уонна бу ойуулук туһунан кэпсэтэр эбит буллаха бу ойуулугу төһө өр оҥордугут төһө бириэмэ наада эбитий маннык оҥорон таһаарар таһаарарга? Биһиги аҕыс ый оҥорбуппут. Аҕыс ый. Аҕыс ый. Эчи бэйэбит короткометражка аҕыс мүнүүтэлээх. Аҕыс мүнүүтэлээх аҕыс ый оҥорон. Оҕо төрүүр бириэмэтэ диэн. Отака же оо курдук оҥоһуллан тахсар буотой наһаа Идея. Оҕо оппо. Онно Биир мүнүүтэни биир ый уһукту. Курдук. Оннук курдук диэххэ сөп. Командаҕа төһө элбэх киһи бар? Биир командабытыгар уонтан тахса киһи бар. Араһынай специалистар бары. Художниктар да бааллар, ол эмиэ 3D скульптордар да, аниматордар да диэн бааллар. Барытараас. Оны күн аайы көрсөҕүт студиялаахыт буолуо дии. Көрсөҕүт, кэпсэтэҕит, идея киирэрэ буолуо дуу. Аты биһи хороҕор тугун понедельник аайы биһи созвон игин диэ курдук бартан диэн бар. Так би хороҕор били дьиэлэттэн үлэлиир буоламмыт аннык. Егор, онтон бу Саха сиригэр анимация хайдарыгар туох наада дии саныгыный эн анаҕар? Мин ханаабар хака Элбэх ойуулук тахсарыгар бу курдук. Отон мин ханаабар билин уже тахсан иһиэхтэрэ. Надо уже надо диэн Кэмэ кэллэ. Бастыкы бастыкы тахсыаҕын наада диэбит курдук буолла. Ол кэнниттэн бастакы таҕыстаҕына уже аты кэнникилэр уже тахсан иһиэхтэрэ диэн ол дии саныыбын. То есть Онтон инникитин эһигиттэн тугу күүтэбитий? Өссө туох проекттар баалларый? Билигин биһиги Мунха диэн эмиэ мультик оҥоро сылдьабыт. Декапка таһараары сылдьабыт. Эмиэ короткометражный уон мүнүүтэлээх диэн буолар. Ол кэнниттэн биһиги Танха диэн эмиэ ол же серияттан диэбит курдук ол же дьон оннук как бы ол. дойдуттан диэбит курдук эмиэ биир мультик. Оччо иккис ойуулуккутун ахсынньыга күүтэбит. Оннук тип болар. Наһаа үчүгэй. Егорга барҕа махтал. Олус үчүгэй бу мин ойуулук туһунан билиэхпин наһаа баҕарбытым. Өссө даҕаны баҕар бэйэм тутатына тиийэ дьоммун кэпсэтэ сылдьаҕым. То бар ситиһиилэри баҕарабыт. Егорга барҕа махтал. Егор Олесов доҕоттор. Антон Зоя. Мин буллаҕына эйиэхэ маннык тин этиилээхпин. Биһиги маан гример художника гырбыппыт ти. Аха, уонна кини билигин үлэтэ ханна тиийбитин, хайа ханна кэрчиккэ тиийбитин тиийэн көрүөххэ баһаалыста. Аха, дорооболорун өссө төгүл. Аха. Дьэрэ, биһиги тугу оҥоро сылдьабытый? Дьыалабыт хайдаҕый? Дьыала хайдаҕый? Галина. Хатаныах курдук туһуох ту. Биһиги шрам оҥоро сылдьабыт. Шрам. Ой, барахсана. Көстөр да? Бу диэки Аха. О, о, ото бүппүт дии. Аха. Туора Били шрам инден киинэҕэ уже уһуллуох курдуккун. Модель модель хайдагай? Устраивает. Үчүгэй. Үчүгэй. Чэбэт. Чэбэт ол биһи хини тыыпаппыт. Аха, аныгыскыга өссө өссө даҕаны чугаһыырдьахпыт. Дьэ доҕоттор. Күндү көхөграны көрөөччүлэр бүгүҥҥү киһэҕэ биһиэхэ салгыы ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук саҥа тахсаары турар тимир диэн киинэҕэ үлэлээбит биһиги маннык ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук режиссер, артыыстары талыыга бу үлэлээбит режиссер, сценарист Николай Корякин. Кини да тэҥҥэ сценарий тэҥҥэ хуруссубут Сандал Никаноров. Аха, уонна Альгиз Данилов. Биһиги эмиэ Эдэр артыыспыт. Эдэр артыыспыт буолар. Дьэ, бэҕэтэ ытыс тыһым бэрэхтээ бэрэ. Хата эрэ били туора мөҕүллэ кэлбит оҕолор. Дьэ, Тимир диэн киинэ. Николай, эн бары билэбит, бу куйаар этимигэр көрөбүт, эн киинэни усанан устаҕын, кииннэргэ үлэлэһэҕин, уонна дьэ бу Тимир диэн киинэ хайдах айылыннай уонна хаһан тахсарый диэххэ. Аха, тохсунньу хүбэ бэһигэр тахсыаҕа эһиил. Аха. Онно бэлэмнээх дьабыт киинэ билигин таҥалла оҥоһулла сылдьар. Онтон ити хайдах төрөөбүтэй диэн буллаҕынаттан киинэ устуохха наада диэнтэн киинэ устар баҕа санааттан онно сахабыт синет конкурс биллэрбитэ онно дьэ бу хамаандабытынан андаллыын уонна Чэгин фильмс диэн бэйэбит компаниялаах тоҕонтор түпсүүлэрэ буолла дии оттоннук оннуттан маннык киинэ устуохха диэммит хайда эрэ ис иһиттэн бэйэтэ таххыбыта идеята эрдэттэн баар этэ Хохпа. Бортон ол олорор. Киинэ суохханаана дьэ. Аха, киинэ суохханаана дьэ. Дьэ туох туһунан диэн. Кылгасык, олох спойлердаабакка. Кылгастык эттэхаттан оҕо уонна аҕа сыһыанын туһунан. Олус интэриэһинэй. Жанра комедия драма. Комедия драма. Күлүүлээх, онно киһини толкуйдатар. Саха театрын, сахабыт сирин биллэр көстөр артыыстарын ябыттара. Аха. Бастакы киинэбит диэтэххинэ, оттон били. Биллэр дьоннордоох, отой таһыма. Эн бу нина короткий метрдары уһулаһартаҕын. Бу бу тимир диэн кине полный метрга маҥнайгы кинен. Аха. Аха. Бэйэн кэҥинэ ди. Аха, тэттик кинилэртэн хагалаан. Аха. Дьэ бу сценарий түөркиддэххэ. Хайдах үлэлээбиккитий, туох интэриэһинэй киллэрдигит уонна сценарий төһө түргэнник суруллунна ити историятын баһаалыста кэпсээҥ. Сценарий идеяны бу биһиги дьигиннэр диэн Леонид Макаров, Василий Корякин бу Николай Бятин Игорь Тулайын кытта мин төрдүө буолум бастаан толкуйдаабыт. Тон элбэх идеялар бааллар этэ. Оннук маннык онтон бу Коля бэйэтэ ол кэмҥэ туохха үлэлиир этэ. Тон оҕону сайыннарыы тугар дополнительный педагог дополнительное доп образование педагог этэ. Онно хайдар олоҕороммут оҕо уонна аҕа сыһыанын туһунан эмиэ хайдары Ити олох ити ити тиэмэ тугу актуальнай олох өтөрбөт. Ди наар бар буллай. Холобура эмиэ социальный курдук буолла буолла. Оннук буллай. Онно эр киһин эр уолу иитии диэн курдук. Эмиэ идеялар бааллар этэ. Ол иһин ону бартан холбооммут. Сценарийтан чиэни таха өр хуйбуппут. Да. Көннүрүүтэ элбэҕэ Просто Бэйэҕит сөбүлээбэтэххит дуу? Бэйэбит эмиэ сөбүлээбэппит. Элбэхтэ ааҕабыт буолла холобура. Ол ааҕа сылдьаҥҥын тугун эрэ хата эһэхэ. Бу оннугар атыны киллэриэхэ диэн курдук. Бэйэбит испитигэр эмиэ элбэх ырытыһыы барбыта. Ол кэнниттэн дьэ Дьэрет, аха. таххыбыта. Онтон мен дьэ Альгистан ыйытыахым баарабын, эдэр артыыспытыттан. Дьэрэ. Уонна мен билэр билэрбинэн Альгиз уже иккис киинэҥ. Иккис киинэҥ. Иккис киинэҕэ уһуллуу буолар. Быраат убайды спортсменнар Контоевтар киинэлэригэр эмиэ уһуллубуттааххын. Дьэрэ ол туһунан уонна эйигин хайдах бу киинэ эйгэтигэр аҕалан кэстэ. Бэйэн хайдах тиийдин киинэни кытта сибээһин. Биитэр ким эрэ ыҥырбыта дуо? Наһаа элбэх боппуруоһу ыйытан бистик биир кэмҥэ. Ийэм костюм көрбүтэ. Аны оллаана эппитэ Альгис или Альгис барын диэбитэ. Аны оллаана хайаппыт, эчпиппит бырааппын кытта. Аны мин бараҕым. Аа, быраатын барахта баран эмиэ хөп этэ. Оннук барар шанс баар этэ диэ. Аха. Аны оллаана убайым аны диэбитэ, эти шанс хайда барыаххан диэбитэ. Аны дьэ тыыттан иһиппитим уонна барбытым ойбун кытта. Уонна кастинг кыттан баран барбым. Аа, ол да бастыгы киинэ хин төһө уһуннук уһуллубуккуный? Бастыгы киинэҕэр. Бастыгы киинэҕэр да. Билбэтим иккиэн күн буола. Аа, начаас уһуллаан. Онтон бу Тимир диэн киинэҕэ ыҥырбыттара эмиэ тутатына сөбүлэһэҕин. Ати Тимир туһунан кэсээтим быһылаахпытта. Эче Кастинг биллэрбиттэр. Альгис на интриһина яаттаахабыт оригинальный Альгис хаан да истэликпин манныкаан. Альгис хантан хыдьаан ханта төрүттээххин? Маҕарастан. Маҕарастан. Ол иһин Бары Маҕарастабыт. Ити киинэ арбахан ноһолуннатай? Холохоҥҥо, Горнайга. Ээ, Горнай улууһугар. От аятын хирге баран устубуккутта холор бэҕэ төрөөбүт атын хир ботах буолла Холобура бу киинэ тимир киинэ Горнай улууһун дьаһалтатын көмөтө хоох тахсы хоох Ол иһин бу олохтоох дьаһалтабытыгар Горнай дьонноругар хэгэтигэр улахан махталбын Тэкэ дьогдолун үп харчы тематыгар киирдэххэ киинэ холобур ус киинэ устуохпутун баардыбыт биһи төһө үп харчы нааданый уонна элбэх харчы бюджет ханна барарый хаамай улахан Онтон бастан туран сценарийгыттан хас сыаналааххыттан хас страница хас персонаж локациян ханна хоту устаҕан ду манна куоракка устаҕан ду дэриэбинэҕэ устаҕан онтон барыта тутуллар оно Хаамай аччаабыта олох персонажтаргын аччатаҥҥын, элбэх, элбэх билэр дьоннордоох, кими эрэ босхо, кими эрэ пока есть, кэсэтэ диэн буоллахха инник эрийэн, буруйан вообще хаһабый. Олох аччаабыта түөт мэлиэн. Оо, үрдээх элбэх эбит дии. Онтон холу ортотунан холобура орто киинэни 10 миллиоҥҥа холобура уже били сценарий спокойно хуруйуоххун Хаам элбэх гонорар иһиэ ким ылбыта эн шут. Этиллибэт да. Сыыппараны кыратык этэн биэрдин да. Чыгын чыгын тириэни. Альгис эн бу иккис киинэн буо диэн онно онну маннык тиэн баар этэ. Маҥнайгы киинэҕиттэн иккис киинэн уратыта иккис киинэ кыратык биле кырдык на опыте камераты куттаммаккын уже барытын билэҕин игин. Анны кийин баар этэ һәм бир долгуйуу баар этэ дубль индия курдук баар этэ. Баар да. Да, һәм бир долгуйуу баар этэ да. Бастыгы киинэн иккис киинэҕиттэн тоҕо уратылаах тиһаныгын? Бастыгы бастыгы киинэ олан наһаа арбатаҕым. Аха. Нонньуолаана түргэнник уһулуппут. Бүппүт. Аа, аны бир һәм бир били арай эйиэхэ ытаа диэн кэбистэхт. Эн били артыыс булаан диэн omно. Ол иһин арай ытаа биитэр кыһыр диэтэхтэринэ инник ытыан этэ дуу, били эмоцияларга онньуон этиҥ дуу. Это гынатым этэ. Альгис оттон инникигин бу киинэни киинэҕэ сыһыаннаах көрөҕүн да? Бэйэҕин Киинэ киинэни кытта хайысхатыгар артыыс барыҥ этэ да артыыс идэтигэр. Хобби курдук көрөҕүн этэ. Ыҥырдахтарына баран бо дьэ. Туох буолуоххун баҕараҕын дьайдаҕына? Улааттаххына. Бага Спордунан иин дьарыктанаҕын. Молодец бай. Бу бу киинэ саха киинэ бу хайда турар, хаха киинэтэ тахса турар. Онна итиннэ холобура эһиэнэ эһиги киинэҕитин тоҕо мин баран көрүөхтээхпиний? Мин били конкуренциялаһаҕа тиийин буолуо дии. Оннук иин бар дуу? Онтон туох чехаби биһи хуоҕус таһатаабыппыт. Хаха киниэтигэр хуоҕу биллэн турар холобура восточнай культуран анимелаах анараа арҕаа өттүн Голливудтаах ону көрөн улааппыппыт бары ону ол персонажтары ол ситуациялары холобура маннык буккутаммыт бэйэбит дойдубутугар хайдах буолуотай диэн көрдөрбүппүт ону Онно интириэһинэй мен холобур уже баран көрүөхүм баарды. Ханатан этэр буоллахха. Хаһыс кытахтахтааҕай? Тохсунньуга. Тохсунньуга. Бэбис. Киинэ театрдарыгар тахсар. Оо, күүтэбит, долгуйа. Этэҥҥэ буолаа барытыгар. Республиканан барытынан. Барытынан. Наһаа үчүгэйдэ. Күүтэбит буллаччаҕына. Эрэнэ күүтэбит, уонна текиинэттэн туҕара эмиэ хаҥа эмоцияны, уонна кырдьыктаан туҕара бэйэбитэр саҥа арыйыны, уонна киинин толкуйдатара буолуо да? Атын бу киинэни ис турукпуттан ата били сценарийга хим бир холо бэм режиссер булан быһытынан ити тема мен бэм педагог учитель буламмын били элбэх оҕону көрбүтүм оны хайдах эрэ били бэм эмиэ төрөппүт буллаҕым диэ ол иһин идеальный төрөппүт диэн хоох холобура ол иһин ити төрөппүттэри кытта кэпсэтии курдук оҥоро Именно улахан дьоҥҥо оҕолор эрэ кинилэр оҕолорго диэн буолбакка более улахан дьоҥҥо төрөппүттэргэ. Дьэрэ күндүгэ дьыттарбытыгар, ис сүрэхпититтэн махтанабыт, айар тутар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Киинэҕитин хайаан да көрө кэлиэхпит. Махтал. Альгиз, молодец. Уонна хаһан, уонна Дьэрэ, Дьэрэ, аха, Гриммытын. Гриммытын төннөн кэлиэххэ, биһиэхэ тох Оо! Хайа Эс дьиҥнээх буолбут те. Дьиҥнээх хайатама тикпик махалаах Көрдөрүөх қара камераға. Көрүөх қара, аха. Ханнык камераға? Э, көстөр. Айккала. Аха. Бу өссө бүтэлик да? Бүтэлик. Бүтэлик. Айкы. Дьэрэ, эссе бүтэһэр көрүөх бүппатта Хайдагай тох үчүгэй. Үчүгэй этэҥҥэ курдук да. Оһин образка киирэ курдуккун да. Үчүгэй. Чэбэт, чэбэт. О хадара аха уже номно биле образыгар киирэ олорор курдук көрдөххө жа маладьыстар. Олох улаханнык аралдьыппаппын. Бу грим үлэтэ һэм биир били туох булла ди айар үлэ уонна били кырдык болҕомтону сүдүк ууруханаады булла ди. Аны кэлэннэр мэһэдэ мэһэдэ улахтарына кырдык не бинидээчин иинду. Кыһырабын. Барын арайка иин диэки булаачы. Эхо, миин кытта үлэлиир дьон уже бары билэллэр. Эн отой билистера дайдау тиин курдук тутун. Чэ, өссө даҕаны холбонуохпут, кэпсэтиэхпит, Дэрек, көрүөхпүт. уонна күндү көрөөччүлэр, биһи студиябытыгар наһаа үчүгэй ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук биһиэхэ кэллэ үгүскүт билэргит буолуо күөх экран отой уруккаттан көрөр дьон Альбина Данилова, журналист, киинэ эксперта. Наһаа үчүгэй отой долгуйан турабын тоҕо диэтэххэ Альбина Данилова саха телевидениетыгар кинозавод диэн биэриилээх этэ. Олус үчүгэй биэрии. Бэйэм сөбүлээн көрөөччүм. Уонна түгэнинэн туһанан эйигин саха телевидениета төрөттөммүтэ алтуон сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран Бу курдук доруобуйаны, дьолу баҕаран туран сэмэй Махтал. бэлэхпитин Бу маннык. көрдөрөр иһитинэр компаниятынан туттарарбытыгар. Үчүгэй. Барҕа махтал, барҕа махтал бу. Дьэрэ Галина олоруохха, кэпсэтиибитигэр киириэххэ. Анне уурунан кэбис аа. Уруохха. Дьэ, Альбина Степановна, настроение хайдаҕый? Нааччыгай. Нааччыгай. Уна долгуйабын Хаддара долгутуулаах бэйэм даҕаны кыртык долгуйан ылым тисибэкки бэлэхтээбэтэм кыртык ырааппыт курдук буолан берде онно бэйэм даҕаны астыннымаҕай. Кинозавод туһунан тутатына ыйытыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, оттон бу хаха киинэтин хайдарыгар бу кинозавод биэрии сүҥкэн кылааты киллэрбит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, ханнык киинэ тахсыбытын, туох туһунанын, тугу бу автор этэ сатаабытын эһи барытын наһаа үчүгэйдик көрөөччүлэргэ ырытан биэрэр этигит. Аха. Уонна ол туһунан. Чэ, сахалыы кэпсэтэргэ наһаа үчүгэй буолуо Но я буду говорить на русском, потому что я росла, училась, работала, творила в прошлом веке, из другой эпохи человек. Альбина Степановна, эһиэхэ барыта көҥүл. Он передача демократичная такая, поэтому вот я посмотрела сейчас на героев, которые приходили в студию, сижу и думаю, ой, они молодые, я уже никого из них не знаю, они мне во внуки годятся. Я, например, приду в студию, и мне вы, наверное, смотрите на меня, как на человека, который о якутском кино знает все. Я как в образе революционера 1905 года. Считайте, что я Ленина видела. Ну, курдук. Ну, это шутка, конечно. Но действительно, я не буду много говорить о кинозаводе. У меня нет такой ностальгии, потому что есть чувство удовлетворенности, что кинозавод, он первая передача вышла в январе 2010 года, ну, еще раньше были пробные выпуски. Он внес свою лепту. Вот даже в нынешние вот эти успехи, которые происходят сейчас на международных фестивалях, я считаю, что вот частичка нашего труда с Костей Даниловым, это Костас Марсан, который mm-hmm. Ичи сделал, да, он тогда работал и ведущим, и режиссером этой передачи, еще Игорь Петров был, Макс Захаров был. Это была в то время не было такой, таких информационных площадок. Угу. И, и социальные сети еще только-только, как говорится, душу нашу забирали. И киношникам тогда, молодым, как бы некуда было пойти и излить, как говорится, свои замыслы, помыслы, угу. показать свои какие-то проекты. Не было оценочной площадки. Ну, угу. газета это одно, да, угу. а вот телевидение, когда вот со зрителями тет-а-тет показать то, что ты наснял, наснимал, mm-hmm. и увидеть реакцию. Мы же обсуждали, сидели фильмы там, вместе э, с, с Союзом кинематографистов приглашали и таких wow. ученых, консультантов, mm-hmm. приглашали профессоров и в то же время актеров. Ну, у нас какая-то была такая тусовка, mm-hmm. и можно даже считать, за пределами экрана это была э, э, как бы штаб-квартира. Mm-hmm. Вот туда приходили просто потусоваться в редакцию, узнать, что нового, кто mm-hmm. что снимает там вообще. А, үчүгэй Да, и вот... Ага, онтон бу кинокритик диэби курдук нууччалыы эттэххэ, киноэксперта. Бу манна хайдах эн бу киноэксперта буолуохпун баҕарабын диэн хайдах анаммыккыный, хайдах кэлбиккиний Ой, это длинная история. Это вот все говорят, что с детства происходит. С детства, даже не думая ни о чем, в общем-то, я просто стала, каждый день ходила в кино. Mm-hmm. Ну, я росла в Мирном. Ага. А, и, да, кинотеатр Родины. Я каждый день, у меня график был, я составляла блокнотики. Вот сегодня посмотрела такой фильм. сеанс Да, ставила в десятибалльной системе оценок у меня была. По фильмам плюсов, 7 плюсов, 5 плюсов, 3 плюса. Вот как-то режиссер кто, в главных ролях кто. И у меня до сих пор этот блокнотик где-то там. Билигин, билигин, били киинэ көрбүккүттэн, били, ставьте 5 звезд, индиан Да, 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 да. Я... Ото ону Да, у меня вот, это, ну, это уже... Блокнот. Да, блокнот. Я иногда смотрю, боже мой, как я, оказывается, каждый день ходила в кино. Ну, насмотренность, да, одна я. Для меня до сих пор, я люблю ходить в кино одна. Ну, предпочитаю. Онтон бу билиҥҥи туругунан саха киинэтэ туруга хайдах дии саныыгыный. Уровень төһө Это, конечно, за такое короткое время ничего не расскажешь, но перед тем, как пойти на эфир, мне случайно попалась, я, кстати, работаю в Национальном центре аудиовизуального наследия, эксперт, ну, старые пленки смотрим. Да? И случайно, может быть, не случайно, мне попалась новость телестудии «Столица». Там Александр Журович Данилов, в то время и сейчас директор кинотеатра «Центральный», 2005 год. Тогда была премьера фильма Потапова «Любовь моя». И вот он тогда, будучи единственным продюсером республики, на гребне успеха вот этого фильма, потом «Кот» был Барашкова, потом «Тропа смерти», он был единственный продюсер, который почувствовал кассу. Да. И он имел право заглянуть немножко вперед. И он сказал, нам, Якутии, якутскому кино, для того, чтобы прорваться, чтобы услышал там весь мир, нужно затачиваться, ну, копать какой-то один жанр, вот как у китайцев, у Китая, значит, боевые искусства, Франция там мелодрамы, Индия, допустим, мюзиклы, шоу. Нам надо выбрать один жанр и копать, копать, и тогда через много, 15 лет, а нас, говорит, услышит, ну, говорит, ну, хотя бы в пятерку мы войдем. И вы знаете, он где-то был прав. Прав в том, что мы вошли не только в пятерку, ну, лидеры. Ну? Да, и по России, и как бы в мире на нас большие надежды. Это раз. Но ошибся в другом. Он, потому что в то время в Якутск нахлынули выпускники центральных вузов, там ГИТИС, ВГИК, операторы, режиссеры. Они не захотели на одном жанре. Да. Они снимали то, что хотели, то, что сам захотел. От души. Что Да. по душе. И я сделала, вот посчитала специально, да, Вот за эти 18-20 лет как якутское кино, какие жанры освоило? Мы освоили более 25 жанров вместе с поджанрами всякими разными. Да, у нас все есть. Ну, не будем считать драмы, мелодрамы, комедии, это наше все, да. А потом боевики, нуар, у нас есть истерн, холодное золото, у нас есть постапокалипсис, Республика З, у нас есть социальные драмы, байопик, помните, Айола. У нас, ну, всевозможно, все есть. У нас даже есть слэшеры. У нас единственного, чего нет, знаете, чистой эротики и чистой фантастики. Альбина Степановна, онтон холобур асык би астуһунан кэсипиппит повар күнүтэ. Онно холобур критик кем бар де. Онно бile холобур ол Мишлен рестораныгар келеллер, онно аһы боробалылар оценка, рецензия курдук береллер. Он дегустатор, он наһаа долгуяллар онтон рестораннар эһиэх эми критик диэн эн хуруйаргыттан олус тутулуктаах бу киинэ хайдах көрөөччү ылынара онна холор сценаристар да режиссердар даҕаны эн рецензияҕын күүтэр буолуохтаахтар. Да. Вот, на самом деле это такая ответственность. Я заметила за собой, что в последнее время я сейчас не пишу практически. Я пишу только, когда уже прямо уже не писать невозможно. Когда или фильм мне очень понравится. А если, да, ну вот совсем вот затронет, или я, ну вот когда не писать невозможно. Если фильм не нравится и чем-то он где-то мне не вошел, не, то я воздерживаюсь от критики. Вы знаете, вот как-то своих детей обидеть больно. Ну, нет, такого нет приглашения, есть корректное приглашение, пожалуйста, посмотри, там, мне интересно твое мнение. Да. Вот некоторые думают, что как будто вот, вот что критик пишет за деньги. Ну, есть такой, вот если как журналиста можно за деньги попросить заказать рекламную, допустим, какую-то статью, пожалуйста, это, анализировать фильм. Но ко мне таких не поступало предложений, и я даже благодарна режиссерам за то, что они как-то, может быть, ну, хотят сохранить объективность. Да, да, И мою авторскую, и свою тоже, как говорится, это честь. Эн хоруйбут рецензияларгын бу араас киинэлэргэ ханна көрүөххэ сөбүй хантан булуохпутун сөбүй интэриэһиргиир дьон. Ну, в принципе, архиве можно найти, если погуглить, Альбина Данилова, Сахалайф. Там вот в основном в последнее время я там размещаю свои рецензии, мне нравится. Они очень хорошо, аккуратно и оперативно работают с материалом. Это раз. А потом я вот хочу поделиться тем обстоятельством, что я вот так, в начале этого года ко мне обратился журналист, продюсер из искусства кино Владимир Кочарян и попросил написать такую обзорную статью об истории якутского кино. Да, я вроде согласилась, за деньги, кстати. Да, но он для своей книги, да. А я потом у меня наступила какая-то вот ну, кризис жанра, и я не написала, я не смогла охватить все именно по тем требованиям, которые мне были предъявлены. И мне было стыдно. Да. Ну, потом он как-то вышел из положения, говорят, в январе выйдет книга. Он взял, просто расшифровал мои старые интервью до пандемии еще когда-то брал. Ну, и слава тебе. Билигин кылгас тохтобулга барыахха ол кэннэ кэпсэтиибитин Ага, да. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Өссө төгүл үтүө киэһэ буолуохтун доҕоттор биһиги уонна диэн биэриибитигэр олус интэриэһинэй биэрии буола турар. Ол курдук биһиэхэ судьуктар ыалдьыттыы кэлэн олорор Альбина Степановна Данилова, эксперт, киинэ эксперта. Аха, биһиги кинигэ туһунан кэпсэтэ олоробут. Ага. Если собрать все мои кинорецензии за последние 20 лет, их наберется около 40 за 20 лет. В разных, не только в соцсетях, но и в газетах, и, в общем-то, и в других даже изданиях за пределами республики. И, вы знаете, вот там-то вся история якутского кино. И получается так, что я об этом подумала 2 года назад и собрала все эти рецензии в один проект книжный. Он уже практически готов к изданию, но я нахожусь в поисках спонсоров. И называется она «Хроника очевидностей». Ага, хроника очевидностей. То, что я видела очами. Сахалыы киинэ историята барыта онно сытар. О, ну, курдук, потому что там все мои рецензии с 2000 года. И, да, и интервью с режиссерами, вот, и с Потаповым, Лукачевским, и, ну, в общем, с ранними режиссерами, с Рожаковым, и, ну, в общем, с нашими, в общем-то, аксакалами. Саҥа тахсан И фестивальные режиссердарга, саҥа тахсан режиссердарга олус туһалаах кинигэ буолан тахсан эрэр эбит. Олус үчүгэй мини көрөн үөрэтэн, хайдах усталларытай, билигин хайдах усталларый итиһин олус син интэриэһинэй буолуо диэн. Я вот хотела вам задать вопрос. Вопрос на засыпку. Ага. Вот якутское кино называется матрицей регионального кинематографа. Самое независимое региональное кино – это якутское, да? А вы теперь назовите самый независимый из независимых режиссеров Якутии «Белая ворона». Это кто? Режиссер, режиссеры, да? Вспомните. На фестивале еще за Ферру ему награду дали. А, дядя, аатын умуннум, фамилия Тараспанта Бурцев. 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 Прокопий Бурцев. Молодцы. В викторине бы выиграли точно. Да, да. Так вот, в последнее время никто, вот я зрителям спешу сообщить, наверное, потеряли его из виду. Так вот, оказывается, он, несмотря ни на что, он снял свой последний вот фильм, называется он «Лови момент», и он оказался на фестивале на мирового авторского кино Кара Арт, который вот открытие было где-то вот 14 октября, буквально 10 дней назад. И вот сейчас информация вышла, и вот сейчас не только на Ютубе, но и во многих там сетях можно найти, вот прямо так и погуглите, лови, лови, Лови момент. ночь, лови ночь Прокопий Бурцев. Ой, Вот почитайте. И этот фильм вошел в программу этого фестиваля. И якутский слэшер, организаторы фестиваля им гордятся. Альбина Степановна, биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар. Барҕа махтал Барҕа буолуохтун. махтал. Уонна рецензияларгын суруйан тохтотума. Оннук же суруйа сырыт наһаа үчүгэй. Кытаанах доруобуйаны туох баар үчүгэйи кэрэни сырдыгы баҕарабыт. Альбина Степановна, биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайатар даҕаны, даҕаны интэриэһинэй буолан иһиэҕэ доҕоттор. Гриммутун көрүөхпүт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Иллэрээ күн гараж инниттэн массыына уганнаабытын. Да, братан, тачка тема. Ол мин массыынам. Да ну на. Массыынаны төлөннөрөҕө. Брат, дөйөтөт, мыдьан ылат. Таһынан 500 тыһыынчаны за моральный ущерб. Чэ, понеслась. Сэрии дьоно! Сэрии! Айга! Красава, ювелир. Срок сарсын киэһэ. Бүттүбүт. Ньиэрбэбин сиэбиккитиниин! Эрдитен Билимҥит да! Явка бу. Кылайха. Бары келер Дьэ доҕоттоор, сэтинньи иккис күнүгэр киинэ театрдарыгар Хапкаан диэн буруолуу сылдьар киинэ сүрэхтэнээри турар. Онон биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Режиссер Никита Новгородов. Никита киэһэннэн. Ортотунан олорор ото режиссер өйдөнөр. Аха. Сарыал Кириллин. Кини артыыс идэтинэн тутааччы буолар. Эдуард Захаров, Былатыан Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театр артыыһа. Дьэ, хапкаан. Аха, дьэ бу олус диэн интэриэһинэй ураты көстүүлээх бу саха киинэтигэр ураты олус жанрдаах киинэ тахсаары турар. Бу Никита эн этэргэ маҥнайгы улахан киинэн диэн буолар дуу? диэн ааттыгын ду биитэр хаһасары үлэн бу бырайыгын диэн буолар. Оны жанрбытын билиһиннэрин кэлиэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу улахан киинэҕэ бу улахан бу маннык бюджеттаах командалаах устуу киинэҕэ бастакы күрэхтэниим буолар. Ол иннинэ түөт маннык любительскай любительскай диэн буолар. Түөт киинэни устубутум. Опыт ылан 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 баран дьэ профессионально билигин ухлу. Жанрбыт ким диэний? Жанрбыт криминальная комедия. Тоҕо криминальная комедия. Күлэбиттааны уонна та артистар аһынар бу буолабатта бу. Криминал диэмата били оккоһаллар иин хайыллар буолатта. Хөбүлүүн дээн ону. Хөбүлүүбүн. Хадара киһи даҕайа хөбүлүүбүн аа. Хадар били Тарантино эгин диэби курдук. Жанра ол криминальная комедия гынан баран мен эрдэттэн сценарий суруйарбар уже токуйдаан тураммын чэпчэки оҕустук оҥорбутум. Били дьон көрөрүгэр ылынарыгар киһи кэлэн хынньанар киинэтин оҥоро сатаабытым. Оннук киһини утуохтан маннык ыарахан куһаҕан маннык туохтар сыаналар хуохтар. Онно ме үөрэтэр киинэ. Э тугу тугу этээри дьэ дьэ тугу тугу этээри тугу бу донорукка тиэрдээри ыччакка. Ити били өс хоһооно бар дии хахылыы кырдьык үрдүгэр хымыйа ыттыбат. Ыттыбат. Ол курдук биһиэнэ эмиэ кырдык үрдүгэр хараҥа ыттыбат диэн. Иһин бир хайдах даҕаны буолбутун иһин иһин бир кырдык иһин бир үһэ таххар диэн. Дьэ. Онто бу артыыстарбытыгар киириэххэ, биһиэхэ баһаалыста бу киинэҕэ хайдах үлэлии киирбиккитий, киирбиккитий, маҥнайгы бу киинэни кытта сибээскит дуу, уонна бу тутааччы, били идэҕинэн тутааччы строитель киһи буоллаҕын дии, уонна бу киинэ эйгэтигэр хайдах киирэн хааллын? диэххэ уонна ити барыта ити бу киинэни кытта сибээһин хайдах олохтоммутай? Өсүү идэтим мин аатым Сарыл диэн. Вообще бэйэм идэтим тимир тутуунан тутабын. Ээ, тимир. Гараж, автосервис, склад, маһын диэн курдук. Онна киинэ диэҥэ вообще ролум хоох. Үөрэҕим да хоох, туум да хоох. Желанием бар этэ. Бағаһана. Бағаһана бар этэ. Мына биир үтүө күн табаарыспытыгар ол гараж тута сылдьыбыппыт. Ол боруота хаалбыта автоматическай. Арай туруорартахпына биир киһи үлүү дьэрбит. Ол гараж иһигэр оны киһини көрдөкөр буолар. Хата хата А, вот вот тогда дьэр. А, да. Подозрительный, подозрительный бай киһи Маны көрдөкөр бу. Туда хаббат оны. Хатдар икки бай. Икки өтөрө. Гараж иһигэр. Хаңай хуох. Үс күн үлэ. Үс күн ону гулляет эбит. Кэпсипэппит тааны. Билбэппин билбэккиһин буолар. Туох кэпситиэхпин. Үллүүбүт онно ары көддөкөр буолар эбит. Туккуйдаан бардым. Туохха миигин ол көддөкөр буолбута эбит буолар диэммин. Чэ, он оказывается, кэлин билбитим режиссер эбит. Киинэ уһулаа дьэрит. Онно ол Эн инники дьылҕан сылдьар эбит. Дьылҕан сылдьар эбит. Ол эн киинэ көддөкөр буолар эбит. Онно ол эриэн этте бу Никита Новгородов диэммин киинэҕэ көрүөх баарым диэтэ. Мин ону ол үөрүннэн, күтүннэн ол хайаатаҕым диэн сыстаҕым диye. Дьон ону хаҕалаатыбыт. Билин уже бэһис уже бэһис киинэ. Аа, тоһүрэй. Опыттаах артыыс курдук эбит ким батта. Дьэрэ. Махтаным этэ мин ол. Киинэҕэ. Дьэрэ, онто билигин булааны Эдуард Захаров болтен сөйсөмүскэ атынан саха бу театрын саха театрын артыыһа буолаҕын. Дьэ, бу киинэҕэ хайдах кэллиҥ, киинэҕэ уһуллар маҥнайгыгын уһуллуҥ? Маҥнайгы холодун даҕаны дебют тем буолар. Дебют, Дебютум буолар, мен бэйэм Агикини бүтэрбитим. Театр оны киинэ артыыһабын дигинэн. Аны биирдэ биир үтүө күн жарытын арыттым. Жарытын арыттым, этиһинэ чиһэрттим. Аны ортаппа сурук кэллэ. Эйигин биир ролга көрөбүт. Оказывается, ол Никита иккис режиссер эбит. Кононов Дима диэн. Кини этте эйигин биир ролга көрөбүт, эн режиссеры көрсүөххүн наада диэн буолла. Окте. Онно дьаһаланнаҕай. Мин кине китир үлэлии иликпин буола. Но баҕа санаа баар этэ. Баҕа санаа баар бу. А то иһин хас прослушкаҕа кастинга жутум. Ону пока эй дьэ. Этэҥҥэ инне гыдык бу. Эрийэхпит. Э, кэлин эрийэхпит, биллэриэхпит инне гыдык бу. Ол иһин ону кыдьуутум, онну кыдьууппар ол эмиске туох түһэн кэлэр бу. Шанс түһэн кэлэр. Шанс түһэн кэлбитин мүччү туппатам. Эппитэ көрсүүппүт. Ресторан, кофешоп инне курдук кэпсэппит. Кэпсэппит, тыл булсаммыт, үлэбит хаалатахпыт. Ата ролгун тутатына хөбүлээтин дуу или токкуйдан түспүтүн диэн ким ролун толорон? Тэмин туохтук биир тойон уҥа илиитэ буолабын. Да, сюда киирбит тахыбыт. Ну бэйэм хадары. Оннук кудукпун ньымыалаах бай диэн дьиҥин оннук бодахпын. Ал артыыс киһи араас дьону барылар. Артыыс киһи ону химбир оҥорор, оруолун оҥороругар кини ол төрөтөрүгэр барыс хаҥаттан барар бу. Дьэ. Дьэ ол курдук да Барытын кэпсээбэппит батта. Олох спойлердаабаппыт. Сэтинньи ый иккис күнүгэр Сахам сирин туох баар киинэ тыйаатырдарыгар Капкан диэн саҥа киинэҕэ барыгытын күүтэбит, ыҥырабыт, оннуттан хайаатар даҕаны тиэмит көрүөхпүт. Барҕа махтал кэлэн кэпсээн ааспыккытыгар барҕа махтал. Ситиһиилэри. Ситиһиилэри. Онтон биһиги гримердарбытыгар чугаһыы сылдьыахайыҥ. Дьэ, бүттэ буолуо дуу? Бүттэ. Көрүөххэ. Түмүк бүтүн көрүөххэ. Кэлэрэ манна кэл көрүөххэ. Көрөөччүлэрбитигэр. Хайдаҕай көрүөххэ. Дьэ, дьиннэх, дьиннэх курдук буолбут. Галина, кэлин манна. Ой, О, Галина үлэтин түмүгүн көрүөххэ иҥэрэ. Какая же вы жестокая. Ота дьиннэх били киинэ уһуллаар турар курдук ди. Аха. Эн туоҕар эти хапхаан диэби курдук киинэ уһуллаар турар курдуккун. Дьэрэ хайдаҕай ту биле нучалай ощущение. Туох тиһанаатын? Том бастан туран кэрэ ко бэйэтэ илиитинэн массажтыры шөй байа. Уллаалым. Оны хадра утуяр ханам кирен алла эрээр гаман хадра кустам утуйбадым. Шөй байбыт. Оны хадра кина улуу киһи туйеммит. Дьэ, Галина барҕа махтал болотун биһиэхэ бу бу курдук бэйэҕит профессионализмҥытын көрдөрдүгүт, биһиги наһаа сөхтүбүт, үөрдүбүт, оннуттан эһиги үлэҕитигэр биһи сүгүрүйэбит. Барҕа махтал болотун кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, бу үлэҕитигэр туох баар ситиһиилэр өссө да элбэх бырайыактары, олох бырайыактар кутатылла түһэ түһэ-түһэ турдуннар. Онон Аһаҕабыт сиригэр гримердар элбии турдуннар диэн баҕа санаабытын этэбит. Олох хаҥа хаҥа оҕолору үөрэтэн, бу хаҥа киинэтин сайыннаран иһиэххэ, онон бу айар үлэҕит сайда турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бэйэҕит баҕа санааҕытын баҕара эмиэ эттэххитинэ, кылгастык олох, кып-кылгастык. Биһи киинэлэрбит сайда турдуннар. Элбэх киинэ уһулла турдун өссө даҕаны. Барҕа махтал. Барыларын кытта бииргэ этэҥҥэ үлэлиир гына. Махтал. Уонна күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги дьэ киинэ уһуллуутугар, оҥоһуллан тахсарыгар кадр кэннитигэр үлэлиир дьон дьону кытта ирэ-хоро кэпсэттибит. Барастымыккыт буола диэн эрэнэбит. Аныгыскы көрсүөххэ диэри покаларын! Уонна